Mubunge kia Igembe South John Paul Mwirigi kuuga Gachagua atibatere gukinya nteere iu, nandi akari ba kuuma gicigo mbunge kiu kiawe nibaumirite na kuuga buru nibaguciathurana na uuge buu bakiaria baugite nibakugwata ugeni uria wari munini wa Rais Rigathi Gachagua kubariungira na bakumugwata ugeni ngaukano na uuge bwa mubunge wao. Na aria kinya bonekete kutharikira mubunge uju uria ugutungata kibindi kia biiri bakiuga noranirue nibo kiri uriti bwa ngugi niuntu bwariritwe ni musiasa wa nteere Mithika Mzalendo uria ugite akarwa na uria wonthe ukauga Gachagua atibatere gukinya nteere iu. Dennis Mugendi no gutwa rugono ruru. Kwi mutaana Ndaibitu narabangite safari ya kuija Igembe South ruuju, kuija kubwithia mucemanio kuu. Eeye na macokio yombelesa John Paul, ribio nkureterete ruari. Na kwou nontu ui mutaana withaira akira wananchi, ka ubera uma, aberire na arora mantu ya Igembe South ijakari, inya mbere a attempt kuija Igembe South constituency. Nontu, this is my constituency. Na ndimwire tuheshimiane. Thayu unete ibange kwawe na araura, ete uri inya ete kingi nturene. Kiria gikaomba kwithira at least kimu remain relevance. Nontu thayu uti anything aomba kwithira akiromba. Miario iji ya mubunge wa Igembe South John Paul Mwirigi ya kuuga atitikiria uria arari munini wa rais Rigathi Gachagua ariunga gicione kiawe, ii miario ithuritie akari mono, untu bakumwira gicigo kii ti nyomba yawe, na Gachagua ari na haki ya kuriunga kuria kunthe akwenda, na baria akari bakumugwata ugeni. Na nteto uria John Paul araugire oro, ni ambikire pain sana. John Paul, utibwa mea kwira muntu witagwa Gachagua Igembe South iri awe, na atiye Igembe South. Igembe South itweterete Gachagua na twamukaribisha na inya sana riria akeeja Igembe South. Gachagua ako na haki ya kuenda mahali popote Kenya nzima na hata Meru. Kama anakuja Meru, ile siku atakuja Meru, tutakuwa wa kwanza. Mimi nitakuwa mstari wa mbele kumkaribisha Gachagua na nitakuwa kwa ile gari yake na ako karibu Igembe South na hatuogopi, na John Paul ndiye hatutaki Igembe South. Si eti Gachagua, ni John Paul ndiye ambaye hatutaki Igembe South. Kwanza angalia barabara ya kutoka Antuamuo mpaka Kiogoi, hakuna lami. Angalia kutoka Rendi mpaka Athiru, hakuna lami. Angalia kutoka Ntherone mpaka Kisimani huko, hakuna lami. Aitho hapa hakupitiki, barabara ya kuenda kwake huko hakupitiki. Athiru vile vile hakuna lami. John Paul nareke ciaca cia kulukirwa ni wakati. Ciaca iu ciari kuo na Bamoi. Iita ria KANU, nirio ciaca iu ciari kuo. Bakenda kureta andu ndene Kenya. Ndene ya Igembe South, Gachagua, riria akaigua kwija, ai karibu Igembe South, batu wananchi itu tumwende nontu itukumenya biria akuurirwa ni uma bwawe. Nontu ya batu Igembe South, mumbunge wetu itutesekete mono. Ukia kwija barabara ikuuma Athiwitia Kioi, Njusi, Kioko nirawite o. Ithiete CS, uu witwa CS, imuthiete nyuma Kioko kiu ni kiarukire kia borisi. Antu ba kuuma Athi witia Kioi kabakurira. Ndari kuntu kugwitwa Ntherone oro, kuraurire, pikipiki yakwa inawerere, ndimioyere ruari. Ndigwita Athiru, ndikweria utonya Athiru, pikipiki yakwa niraremere utonya Athiru. Riua MP wa Igembe South, nareke wita kuthetana ara tinao kwa mwete bara bamwetete, i wananchi ba Igembe South, nacoke groundine, ekirire antu ba Athiru lami, ba Ntherone lami, ba kuuma Athi witia Kioi lami, lami ira nkinya icia muntu witwa Mithika Linturi riria ari MP. Stima cia Mithika Linturi riria ari MP. Mwana wandiki Igembe askari cia Mithika Linturi riria ari MP. Ndaitari wa Mithika Linturi riria ari MP. Mwarimu no Mithika Linturi riria ari MP. Endi ndauga Gachagua bara bakua Gachagua ndene ya Igembe South, atiya, batu tu wananchi ba Igembe South tumwira karibu. Ari kinya na makosa kwimbisi Gachagua tuturite twi Igembe South ni batu tukuthurite. Nika ngukwira enough is enough. Miario iji ya mubunge John Paul Mwirigi nimeneretwe kinya ni atongeria, ario muteteri kioto na njorua ya kumenyera jaria yatucirigiritie Mwenda Mithika Mzalendo. Antu bai bengire Gachagua bamwinga bunge. Endi bakwanjiria umuthiata kiri antu. Nkwirigira ibakuthoma maoni ya antu ki mitandao, na ibakwona o antu bakuuga, lakini nontu batithikira antu, nontu antu ba, no bara ba yes, bara beetire baringa yes, baei mbeca. Antu ba, nobo beetire babwithia maoni kuu, ba collect maoni, bakira antu, wananchi, including ba Igembe, babera, baatwi kethira i Gachagua bukwenda tubenganirie neethe. Lakini beeta naara, ona yes ira yo ringi baringa yes. Nende ibakwona ura mantu yetite. Gachagua i favorite ya antu. Gachagua ni muntu wa antu. Gachagua nakwendwa ni antu bonthe. Na biu ibio bianjiriritie ubasumbura, ibu ontu ba kubwithia ira itawa thagari. Na thagari ii itirambiriria, thirikari ethira nibwe ikwenda yithire ikidefinawa na mantu ya thagari ya kuura antu. Kinya antu bongwa baikaria. Na kwou. Na MP uyu wetu na bangi MP bangi ba Meru, ni warning nkwenda ubera, na nkibera baimenyere mono na balirie na antu betite. Iti mbunge ira betaa bakurwa utombo, baekirwa akiri ingi, gwatwika bira bakwenda, bira muntu umwe akwenda nibio bakathithia. I ground, na amenyere yau areyire Gachagua, au Gachagua akia kwia kuu. I mantu aya ndiaritie mono, nontu Gachagua abati gwita wonthe ara Kenya akwenda, especially Meru iji, na kenda amenya i ngome ya Gachagua, reka bau akuwira. Ya Nelly e, Gachagua eya kwanza tumukaribisha kuu. Eya, uni ni nkethira ndi o mbere umukaribisha. Twone ndi tucindane nwe, ura ukuwe na antu, twone nu uriku wina antu, amenye na netire kuro antu ibarere nteto ciake nontu bwa ubendia. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe South, kaunti ya Meru.